أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Цул тӀаьхьа, сий долу вежарий, фикъхул манхӀажи доьшуш, ахькаму тӀахӀарат дуьйцучу меттехь, حكمة تشريع الطهارة, вайна и цӀано яр, и тӀедиллар, оцуьнан хьикмат, цуьнан хьекъалал, цуьнан маьӀна дийца воллу хӀара. لقد شرع الإسلام الطهارة, бусалба дино вайна тӀедиллина и цӀано яр, لحكم كثيرة, дуккха а хьикматашна. نذكر منها, вай хьахор ду царех, ما يلي, тӀехь охьадогӀуш дерг. Хьалхарниг, أن الطهارة, и цӀано, من دواعي الفطرة, адамийн дегӀан гӀиллакхо, адамийн амало, цуьнан характеро, качествано лоьхуш долу, цо требовать деш долчу хӀуманашах ду иза. Адам, могуш-маьрша долуш долу адам, цуьнан дегӀо, шен, цуьнан дегӀан амало, цуьнан гӀиллакхо лоьхуш долу хӀума ду цӀано, цӀена хилар. فالإنسان, адам, يميل, и тевжа, إلى النظافة, цӀаноне, بفطرته, шен дегӀан гӀиллакхца. وينفر, وينفر ала шен мегаш ду цига, وينفر, иза къахка а къехка, цунна деза а ца деза, بطبعه, بطبعه, шен дегӀан гӀиллакхца, من الوساخة, модех а, والقذارة, боьхачу хӀуманех а, оьзда доцучу хӀуманех, цӀена доцучу хӀуманех а бохург ду-кх иза. ولما كان الإسلام, ислам долу дела, دين الفطرة, цӀена дин, адамийн дегӀан гӀиллакхца догӀуш долу дин, كان طبيعيا, тӀаккха тӀабиӀий ду-кх, естественно бохург ду-кх иза, أن يأمر, оцу исламо амар дар, بالطهارة, цӀанонца, والمحافظة على النظافة, и цӀано ларъярца амар дар а. Цундела хӀара цӀена дин долу дела, хӀара Делан дин долу дела, адамийн дегӀан гӀиллакхца догӀуш, адамийн дегӀан гӀиллакхана пайдехь дерг де олуш, зенехь дерг дита олуш деана долу дела, цундела адаман пайдехь и цӀано йолу дела, цуьнца амар дина цо. ШолгӀаниг, المحافظة على كرامة المسلم, бусалба стеган сий а лардар, и маьӀна ду, оцу цӀано е аьлла, хӀокху бусалба дино цӀано яр тӀедилларца. وعزته, оцу бусалба стеган сий а, карамат, честь, достоинство бохург ду. وعزة, иза иштта слава, честь, и санна маьӀна почти цхьаъ долуш и дош ду-кх уьш. فالناس, нах, يميلون, уьш тевжа, بطبعهم, шайн амалца, إلى النظيف, цӀеначуьнга. ويرغبون, церан безам боьду, بالاجتماع إليه, цуьнца цхьаьна гулбаларе безам боьду церан, والجلوس معه, цуьнца цхьаьна охьаховшар. Масалан, хаза хьожа йохуш, тӀехь хаза бедар йолуш, оьзда саг, хаза къамел долуш, оьзда къамел долуш сагца охьахаа, цуьнца цхьаьна кхета а нехан безам боьду. Цунна бӀостанехь ву боьха, масалан, хьожа йохуш волу, оьзда воцу саг, оьзда доцу къамел долуш волу саг, тӀаккха лартӀехь болчу нехан, и санна болчу нахаца цхьаьна кхетар а, цхьаьна охьаховшар, гулбалар а царна ца деза. ويكرهون, иштта нахана ца деза, الوسخ, боьханиг, ويحتقرون, цара иза сийсазво, وينفرون منه, цунах къахка а къехка уьш. ولا يرغبون بالجلوس إليه, цуьнца охьаховша безам ца боьду церан. ولما كان الإسلام, хӀара ислам долун дела, حريصا, сутара, على كرامة المؤمن, бусалба саг сийна тӀехь а, وعزته, цуьнан сийлаллина тӀехь а, бусалба саг сий долуш хила, сийлахь хила а, أمره, оцу бусалба дино амар дина-кх цуьнга, بالنظافة, цӀанонца. ليكون, и бусалба саг хила а хила, بين إخوانه, шен вежаршна юкъехь, عزيزا, сийлахь а, كريما, сий долуш а. КхоалгӀаниг, المحافظة على الصحة, иштта оцу исламо хӀара цӀано е аьлла, вайга амар дар, цуьнан маьӀнашах ду-кх могушалла ларъяр. فالنظافة, цӀано, من أهم الأسباب, уггар коьрта долуш долчу бахьанашах ду, التي, и цӀано яра иза, تحفظ الإنسان, адам лара а деш, من الأمراض, цамгарех. لأن الأمراض, хӀунда аьлча цамгарш, أكثر ما, дукхах долчу хьелахь, تنتشر بين الناس, нахана юкъехь даьржа, بسبب الأوساخ والأقذار. Модаший, боьхаллий бахьана долуш. ДогӀмаш тӀехь хуьлу уьш, я уьш бехаш болчу меттигашкахь хуьлу уьш. Цундела бусалба сага къаьстана ша вехаш волчу меттехь а, шен хӀусамехь, къаьстана шен хӀусамехь а, шен дегӀехь а, ша вехачу шен махкахь а, шен шахьарехь а цӀена хила веза. Мохк ларо беза, уьйтӀе ларо еза, некъ ларо беза. ХӀунда аьлча оцу тахана вай дехачу заман чохь, масала, нех елахь а, хӀусам санна йолуш йолу хӀума дӀакхосса билгал йохий меттигаш хуьлу. Мусорный ящик хуьлу иза, и санна йолуш йолу меттигаш хуьлу. Цундела бусалба сага ша воьдучохь миччахьа и хӀуманаш охьа ца кхуьйсуш, и шен мохк, и шен юрт, и шен гӀала цӀена хилийта, тахана цуьнан иймано, цуьнан дино цуьнгара лоьхуш долу, цунна тӀедожош долчу белхашах ду, и нехаш иштта Ӏа а ца кхуьйсуш, масалан, и нехаш дӀакхиссо билгалъяханчу меттехь уьш дӀакхиссар. ХӀунда аьлча оцо нехан а, къоман а могушалла ларйо дела, маршо ларйо дела. Цундела فتنظيف الجسم, дегӀ цӀандар, وغسل الوجه, юьхь йилар, واليدين, ши куьг дилар, والأنف, мара билар, والرجلين, ши ког билар. وهذه الأعضاء, и меженаш, التي تتعرض للوسخ كثيرا, дукха долчу хьелахь бехлуш йолу меженаш ю уьш, عدة مرات كل يوم, тӀаккха маситтаза уьш йилар хӀора дийнахь чохь, يجعل الجسم, цо тӀаккха дегӀ доккху حصينا, тӀаккха лардийна, من الأمراض, цамгарех. ДоьалгӀаниг الوقوف بين يدي الله طاهرا نظيفا. Далла хьалха дӀахӀуттуш волу саг, иза цӀена дӀахӀотта, цӀена волуш шен бедар, дегӀ, шен дог цӀена долуш. لأن الإنسان, хӀунда аьлча адам, في صلاته, шен ламаз чохь, يخاطب ربه, шен Делаца къамел до цо. ويناجيه, цуьнга кхойкху иза, فهو حري, тӀех хьакъ ву-кх, أن يكون, и адам тӀех хьакъ ду-кх, أن يكون, и хила, طاهر الظاهر والباطن, шен тӀохле а, шен бедар, дегӀ а, шен дог цӀена хила деза цуьнан боху. نظيف القلب والجسم, шен дог, дегӀ цӀена а долуш хила. لأن الله تعالى, хӀунда аьлча АллахӀ волун дела, يحب التوابين, тоба дина болуш болу нах безаш, ويحب المتطهرين, цӀанлуш болуш болу нах, цӀано еш болу нах безаш, и АллахӀ Ӏазза ва Джалла волун дела. Дала шен къинхетам бойла вайх, Дала тавфикъ лойла вайна, Дала вай догӀмаш, вай дегнаш а цӀандан, тоба дан шега дерзар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.